Porra! Bo cara di bo sta xuxu propi, mo. Dios! Cara di preto é diabo, né? Eh, Pupu! Oh, Goni. Como que você está, Pupu? Hum. Eh, meste guita, Goni. Bu meste guita? Hum. Kantu di ki ta ku meste? 10 mil euro. 10 mil euro? Oh, 10 mil euro pa ke, mo? Kere monti dinheru, mo. O kusa ku ta fasi ku 10 mil euro, rapaz? Situación de vida o morte. Entonces, importante, importante, konta ku bo. Bu konta ku mi? Pa 10 mil euro? O bu pidi bu mai? Sima bu mai kre txeu? N sa ma su pidi, mi ta dau. Pidi bu velho. Nha mai ka ten dinheru. Ya bu sabe, ora ke bo é grande, bu mama, abo ki dal dinheru. Bu ka ta pidi. Enton nha, nha mama nada. Ah, kela é verdade tambe. Velha, ora ki bu kira bu ten ki ta da velha, isso é certo. Pidi bu mulher então. Bu mulher com sama ta dau. Bra branca. Sim, branca. Oh, branca, é, branca. Branca tem dinheiro nessa manhã. Se bu pidi ta da dinheiro com olho fechado, ta toma, preta de merda, toma. Vamos, fiacoi. Pidi, pidi, pidi. Nha mulher, e ka sabe ki ami ten problema ku dinheru. E ka sabe ki ami ten muntu deuda. Si nha mulher sabe ki ami ten deuda, mi ta fika sin mulher, sin dinheru. Enton fudidu. Nha mulher ka, ka, ka ten ki sabe nada. E, bon, é por isso ki ami sta aki ku bo, abo nha irmon. Por favor, é situason de vida ou morti, nha mano. Ka mesti fala txeu, por favor. Ah, nton bu tene problema ku dinheru nton? Hum. Não, tem problema, sim, mas só problema. Situação de vida ou morte. Hum, só problema. 10 mil euros. Pidi banco. Banco, banco traz dinheiro. Sim, mo, banco, banco, o banco para que que está? Banco está para trazer dinheiro. Então está só para tomar então? Então nunca que te dá. Nem um cinco escuros. Pidi banco. Ai, Pidi. Doni. Doni. A mim é preto, banco com você. Ora que me tá pondo um pé na banco. Tá, tá, tá ficha a porta. Tá falando, eh, preto e com deuda. Nah. Então, é bom, tinha esperança. Minha mano, é sério. É situação de vida ou morte. Não conta com você. Armando também te fala, tio, dá 10 mil euros rápido. Isso, vida ou morte, minha mano. Cadê você? Ué, 10 mil euros é muito dinheiro, ué. Já? A mim sabe que é um caso resolvido. É por isso. Ok. Fala um dia que o Atimo tá pode devolver que dinheiro. Que dia que o Atimo tá dando dinheiro? Horas que pode. Horas que pode? Sim. Mas horas que pode é a resposta correta. Ou você moça tá brincando comigo, mas se 10 mil euros resposta lá o catarão. Como que hora que pode? Dará até 2050. 2050 chica, toma, 10 mil euros. Porra, fala um, um dia mais concreto, minha mano. Um dia mais concreto, pupu. Bom, então, na ano novo. Ano novo? Sim. 1 de janeiro. Não, ano novo de enero. Dia 1 de ano novo de janeiro. Dia 1 de janeiro, dia ano novo. Mas, dará que dinheiro? Mas 1 de janeiro, um creia diretamente, ia 5 horas de madrugada, já para o chamar na porta por 10 mil euros. 1 de janeiro. Cada passa nem um, nem um, nem um segundo, nem um minuto, imagina outro dia. Dará, mas agora se liga por isso. Mano, tá flor, um flor. Situação de vida ou morte. Se mañana não morre, morre que pudan. Mo quase como mente de que dinheiro lição. Butena, vos gajo resolvido um conchó, um gajo resolvido. Já, conchó, mano. Situação de vida ou morte. Simples. Hum? Moça, você está mal informado. Eu vou saber que vírus que está ali. Hã? Que crise que está ali. Eu vou estar ali em cima com 10 mil euros. Na combo que é merda de carro. Hum? Mas o que até pensa? Já me falou logo mandaram, mo. Foda-se. Aí, mas nho quiser tá pedir favor, nho, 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 tem paciência. Se nho está pedir favor, nho tem paciência, tem que nho dar. Sai, sai da minha frente. Nunca tem. Ma bu kre pa mete ke merda li na kadera pa kunsa bai? Fla-m. Eh, Pupu! Ben li, oi, si ta judan ku ke merda li. Mo judan ku ke merda li, pa sta dati kel ora li ten tenta kombo ke merda li, nka pudi. Ka sabe ke ki ta mete pa li, ke ki ta mete pa la. Ka pode ser 500 euros di trabadju, un mes di trabadju Ka pode ser, pode ser Ka bu txora, ka bu txora N ten ki mexe Nau, N ka kre mexe. Porra mo, abo djali ki nbita gaju 10 mil eru pa gaju fla me ta dan pa nta liga ka ta risponde mo. Dja bo un kusa, dja fladu ma dinheru ta straga amizadi e sime. Ma bo sen kusa, pera ntxoma Kony li, el e konxe gaju tambe, dja no ta papia ku el, bo mi gaju si ka dan nha dinheru ame dat, ame dat nta rabental. Ka mo, pa liga Kony li bo. Era kre duru mesmo. N sta fokadu na. Ya. Ko como é que ya mo? Abo bu ka ta konxe mo? Eh, é modi so fiki. É modi so fiki modi. Bo kono ta da so parudu mo. Bu ta da so parudu. Tudu be ki N ligou ya. Bo graba nha numero. Ah, so fiki, desculpa, desculpa, desculpa mo. N perde tudu nha numero di telefoni mo. Konta-m ko modi ki bu sta. Mo, mi N sta li, N sta li, ma mi N ten un asuntu pa N papia ku bo la. Ki asuntu? Mo, Kony, skuta-m ben kuzê ki N ka ta fla-u. Pupu, N pistê 10 mil eru a 2 simana atrás, mo e fla me ta da nomi N ta juró N ta dau. Agu e fla me ta da N ta txoma di mundu oxi ka ta riponde. Ma Pupu pristó 10 mil eru. Mo e pista-m 10 mil eru, sima bo obi Kony, Pupu pista-m 10 mil eru, agu N dene fla me ta da N oxi N ta txoma ka ta riponde mo dja N dura N ta txoma e ka ta riponde. Komu? Ami si mi onti ki Pupu prista-m 10 mil eru tanbe. E pistó 10 mil eru? E, mo mi tanbe dja pista-m 10. Nton si e toma 10 na bo, dja toma 10 na mi, dja fase 20. Dja fase 20 mil eru na menu ki un mes. Abo pupu kuse ki a ta fase ku dinheru? E a ta limpa kadera ku eu kuse? Mo mi nka sabi, nka sabi, mo mi so mi fla mi tene prabolema ku dinheru, mas nada e ka fla-m, ti si ke fla mo. Na, na, ma, ma, na, no, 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 Kony, Ko, Kony, disimola, prublema ku dinheru ma 20 mil eru na menus ku un mes. Na, ko, Kony, ko, Kony, no fala seru, na menus ku un mes, ami se ka da nha dinheru no ta ten prublema. No, no, ko preokupa, ko preokupa, mi N ta fala ku el dipos N dexa-u sabi. Nhi, dja, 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 kusa bo, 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 Kony, bo inosenti tanbe, mo 10 mil eru mo ku N ka ta preokupa, mo, mo 10 mil eru e txeu dinheru, se ka da nha dinheru no ta mata kunpanheru. Kel-la é serteza propi. Klaru mo é txeu dinheru sim mo. No, no, N ta fala ku el, N ta fala ku el, N ta fala ku el sim mo. No, no, papia ku el mutu dretu bu fla pa el da nha dinheru sinon N ta txiga el la N ta baza lumi. Abo yo sama un gai dodu. Mi N ta fala ku el dipos N dexa-u sabi. Ok, fala ku el anton dipos bu liga-m. Ei, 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 ei broda, Kony, bo bu ta da so pa dodu mo. Djoli, punha numeru na tilifoni gosi li. No, N ta guarda, N ta guarda sim mo, N ta guarda. Ok, ok, bon, fika fixi la anton. Bo ta da so pa dodu mo. Txau. Fika fixi. Mo pupu nka sabi ni ki merda es sa ta fase ku dinheru karalhu. Mo xa mi parada ki pitoli rapidu li pa baixu. Natural ki N liga kenha kenha. Sima dodu kel mo gaju la nha 10 mil euro se ka dam kel é problema N ta baza lumi Dja sabe ma gaju é dodu porra gaju da kre ka prontu kre 10 mil euro nda ka ta dam 10 mil euro ka da zero pa. Bu, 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 kuse ku ata fase, kuse ku ata fase, bu ta perde 20 mil euros. Ai, nho Des! Kuse ku ata fase, purke? Demonios! Entra na mi! Entra na mi! Nta salta! Nta salta di un bes! Demonio, entra na mi pamodi N ka sabe kuse ki N fase ku nha batota. Mama ta fla, Ka juga batota, Pupu. Ka ta juga batota, abo bu ka ta fase kasu di mama. Enton kuse ku ta fase? 20 mil euro! Demonio, entra na mi! N ta salta di un bes! N ta salta! N ka ta more. Ai, el é ka nha dia. El é un señal de Dios. Carlinho, Carlitos, Carlitos, mesti 5 mil euros. Si, ka preocupa. N ta duna año nobo. Ke si, ke si, ke si, abo nha ermon. Ke si, faz tentu. N ta dau. Ok. Niggas fla niggas pa ka brinka ku mi Haters fla haters pa ka brinka ku mi Bitches fla bitches pa ka brinka ku mi Pamodi man ta kuspi lumi. Bu konsigi fala ku Pupu? Nada, nada, meu. Dja ten un mês N ka oi Pupu. N ka senta, ami ti na ka intende ma fasi ki bu dexa Pupu ku 20 mil eru pitanga, ha? Mos, ka bu preokupa, kel dinheru la nu ten ki rekuperal. Bon, ami ka meste ki sabe, ami pa ranja dinheru. Mo, enton abo é so dor di kabesa bu ta da algen enton? Abo en vez di djuda kabesa, nu rekupera no dinheru, bu sta li ta fala so merda. Ma N ta fala merda? Sin. Bos, nhos branda nhos dexa di toloria. I nhos bebe serebeja trankilu. Paxénxa, pá. Uno, uno, Tio, pal saco. Uno, dos. Uno, dos. Uno, dos. Uno, dos. Ke ta pasa, man? Nada, meu. Problema ke kualker algen pode ten, man. Como ke? Bu sabe ora ki bu ta kunfia na algen, ma ta E algen ta fala del, bu ta entra la, bu ta bu ta judal, bu ta fla, no, ma ka si, ma kel algen la me me diferenti, tudu kila, ma ta komu ta kunfia. Dispos bu ten di konta ma tudu sena ki N ta falaba ma era berdadi, ba ta Ma bu kre sena mesmu ki ki bu ka ta ntende, nha mano. Dja N sabe nha mano Dja N sabe nha mano Si dja N sabe nha mano tu Si dja N sabe nha mano. Mo keli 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 ka bu pu keli ka bu pu. Mo bu pu ko konta mensagem ta rebental gosi li mo. Calma, nha mano. Calma caralho, mas você tá ganhando dinheiro, mo. Calma, tranquilo, mano. Deixa comigo. Pupu! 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 Pô, vou comentar, chamou? Hum? Bu comi. Hum? Bo. Mo, pitanga, Pupu está mo com feeling gado, mo. Buka só Ai, anhan saiu. Moço, já botei dinheiro, moço. Ô, Pitanga, nem quem criou já, ô, Pitanga. Moço, se já botei dinheiro. Dinheiro? Gua tahu yang. Ngerti kita. Naku. Onde que está? Onde que está dinheiro? Yala, yala. Eh, panha, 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 panha. Dá dinheiro, Pupu! Pô, deixa mo quieto. A outra na brincadeira, o quê? mo? Mano, está tranquilo, mo. Gajo, ele deve muito dinheiro, mo. Eh, ah bom? Boi Jojo. Mo, pode dar dinheiro, mo. Juli, ó. Um dia eu dou tempo para o amigo boa. Um dia. Mo, a minha cabeça que sai, mo. Pede dinheiro, mo. Buta dinheiro, ó. Eh, buta. Não, lá na casa sim. É lá mesmo. Vale. Deixa. Ei, ei! A minha cansa de que merda ali Só tá vive que pancer-me Na ponte que me vai A mim tá deixa de ser mim A minha cansa de que merda ali Só tá vive que pancer-me Na ponte que me vai A mim Ei, ei, rapaz, rapaz, que passa, rapaz? Ei, ei, vá, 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 vá. Vou, Ei, que passa, rapaz? Rapaz, que passa? Não, rapaz, eu vou querer que que passa, rapaz? Rapaz, eu vou querer que faz que dele sim. Oh, Goni. Goni, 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 Goni. Yala, yala. Um tu só tá pegando. Tranquilo. Não sei por quê. Tranquilo, minha mano, tranquilo. Tranquilo, Pupu. Rapaz, que passa, rapaz? Que passa aqui, caralho? Te rebentou o gosto ali. Já custa calma, vou sempre vou se virar então. Vou te falar, vou calar a boca, vou comer. Mo. Dois botar dinheiro, gosto ali. Hã, Pupu? Nem dinheiro, mo. Rapaz, tranquilo, rapaz. Primeiramente, qual que é o nome? Goni. Goni. Pupu deve um monte de dinheiro, Goni. Monte de dinheiro, que dinheiro, mo? 20 mil euros. 20 mil euros. 20 mil euros, é surdo aqui. Ei. Então, gosto de muito. Nem se cabeça anda nem casa, mo. Pupu, ao moro que libra para monte de dinheiro, se Pupu. Sim. Ei. 5 mil pa Chibalo. 5 mil pa Yankusa. E 10 mil pa Rasta Pita. Rapaz, tranquilo, Vai rapaz. deixar ele tranquilo. Sim, mo, rapaz. Botar lá no que dinheiro que ele vem. Mo, não tá pagando tudo o dinheiro que ele que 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 ele não tá pago. Não tem certeza, vou tapar? Não tá pago, não tenho certeza, mas não tá pago, não tá pago. Que para pagar gosto ali, mo. Dá dinheiro, Não, vá. meu gosto de engatinho, rapaz, gosto de engatinho, rapaz. Ah, bom, cozinha que tá porra, vamos tá pagando dinheiro. Entra em sapato. Minha sapato. Que, que ela, para não pôr na basura, para não pôr na lixo. Vamos? Moço, única forma para falar, mo tá paga. Eu tenho que trazer chibalo, mamá. Sim. Não. Tra, tra cinto, chibalo. Não, então vamos matar não no surro, ali então. Força a calça, rápido. Assim. Assim, botar, botar, botar morre para moço que, que, que deve um monte de dinheiro, então. Rapaz, eu nem obra um pouco, é? Ainda que eu pensa que é uma meca, uma meca você não é? A mim tá picando a come, ah? Não tem cuidado que me gajo louco, ah? A mim não, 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 a mim, Johnny.